Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like and follow me. Tuna hi kahin seinom chu le, ka viewers ho henga kahin seinom chu le, tuni Sangboi toh keini kikah thu hi chain dinga kahin sei ding ahi e. Tuni Sangboi chu masapen a kahin seinom kit chu hile, akina tabanga kahung um hon chu, kakina tahtah hon ahipoi, kakinapi tahtah ahipoi, kahin prank ahi ken. Mi tampi bang bang khat chun, YouTuber ho hi bang khat nakihouto uvin views hol dingin, nakina ji uvin, ti ho nasei uvin, keini vang kihouto hon poi, ahivanga kei hin kahin prank ahi. Ajeh ipi ham kahin sei kit ding, sei kit bolna jeh jong chu na. Nasei kit ding hin. Amasapen a hi, YouTuber khat hi ala views kidei ahin na. Amasapen a hi, ama hi ka prank in namu uvin, nanghon jong upload ding kati ahile. Aman jong ingap sung jeh ham gangchela naki upload jeh nin hile chu. Ken jong delete in tia kakol ahile, a delete kit pon. Hijeh chun ken jong sanga views tam cheh ding tia kahin hol ahin na. Tia chu, ken kinapi ahin, i khat. Kalung chu hoimo vang sa thouvin vang a chu talou nom a video a kalunghang mama kalunghang deh poi na. Chu kahin seinom ahi. Nahon direct a mi na prank u hin, kei hin indirect a prank kabol ahi jeh chu. Kei hi sei banga chu views deina jal a kabol na eimite chu. Mihem hi kina ahile nave nom pen ji uvin, navet nom pen ji uvin na. Ti nga hile kingol sah bana navet nom uvin, hijeh chun kei hin views kangaicha mama tan jeh chu ka YouTube channel hi, Facebook monetize kana kibol a chun Facebook hin YouTube hin ka YouTube hi masum kamu ahile volunteer ho kapeh ding, Facebook hi kei ding kana tin ahile. YouTube ma hi $51 kangah a chun AdSense pin code ho hi post office a hung ngai a chu submit ngai ahin, ahinla chu. Kei hi ahung thei tapon, ka monetize jong chu aladoh kit tauvin. Hijeh chun lha thum lha li lang chu umlouva, um ahitan, earning jong chu um thei talouva, um ahitan, tia chu ahile. Ilodoh sa ngai ngai vang chu um den tho na ahile. Avel mi chu hapta khat jou, khat jou le mi ahung hin kei chu lha thum lha li lang jou ta ahung ahin, avel vel a apply kabol thum vei chan na bou hung hin a tua hi earning hi kadei kit jeh a chu. Ama hi ken kinapi ahin na, ana gel sei uvin lang. Ama jong chun ana gel sei da hen lang, ana lunghan nong le ngaidam kahin thumin. Kahin sei kit ding ahin, jeh jong chu ahile. $51 kanei chu ama a kaga kinapi a video ham thum ham kaga sem ahile. Tu hin vang phat um tein, $20, dollar 20 ho. Val ho hung leng doh in tua $71 kanei tan. Facebook na kin thot ding hin ajeh chu, mi tampi in Facebook a chu akham kham a hi li bei ham sum hi kana kiru hitan, kana kilah doh hitan. Ahethem lou ho chun volunteer ho adin ti lou ham eiti uvin na, eiho seji seji uvin. Kei chun YouTube ma kana ti in kasei a jong chu. Jeh chu mi chu, kei chu kasei bang chan a bou ka um nom, siva lang chu ka um nom pon. Ti sanga mi mo ang ka um nom pon ni a chu, dollar si, December lha ahilou le January lha beh le nga loi tei ding, volunteer ho kithopi loi ding kati a chu ka nga nom val le a chu, hitia hi kahung pao kha ahin, nei nei them uvin lang, tenga hile, abana chu kit na hile, nei nei them uvin lang, tua hin kahin screenshot na kahin thot ding ahin, jeh chun, kihethem to u hitin, eina gel them uvin lang, amaho koma jong, insung miho koma jong chu, ngaidam kahin thum nom in ahi. Tenga le, kasei kit nom khat na chu ahile, idam a volunteer ho $100 alhin le bou na, hiche hi i khat kidraw doh thei ahin, hi a chu hin thot doh thei uvin, a chu tua hi $30 ho, $29 ho kibat in ha vet nei na vetpi uvin lang ka viewers ho. $100 hung lhin a loi doh thei hi ngai ngai le kapeh din kitepna banga chu ti ngal ti ahi. Ka kitepna banga volunteer ho pe thei dinga ka um ahile. Tuni Sangboi ma cha don di be ahi, GPay a kahin thot ding ahi na. Kahin thot ti ngal ma kahin screenshot na kahin thot ding ahi. Tin le. Kasei na sunga chu, i tah bang banga chu mi lunghan thei teitei nga kibol hi na prank jong chu. Seikhel seival ma hile, aman jong eingaidam hen lang, eingaidam hitin, ti nga hile. Asei nom khat chu. Ama hi iti mi lah a kajoh tah mong mong dam nam khat jeh kia nam khat hina chu ngai jong. Phung min sit son lou le, sing son sit lou lou, sing sit sing son khat le le. Kikit na hi in na, jeh chun, ka fans ho mi tampi in jong, nahin ngol bol le gam tin, ama kihetpi pi na video kavetpi lou ding tai ho nei nati ji uvin ama hi. Sopi khat le le nam khat in na sunga sopi khat le le kihi hon na jal a hi ama hin ngap sunga na. Ngap sunga hi kei hi tia hi hin bol ji hin ma views pun na dinga na ya kinang. Koi som ma kinai na sunga kinai che kida chu kana bol pe ji hi in. Na hin asit na ni gel ji hi bil lang ahin bol ho ting khat le ni chu kagin lova ahin bol um na ni abang bang ko ahin te ma hi dan ho hin sei ji ana ahin bol hi in dinga hi le. Ji, ama an mi ji kichenpi a ong, ti a ho a ong eina ho hi na prank hin bol kha ma hon ong. Mi a ji um ho, mi ga chu do dan na hin bol kha in ya ken nong ka hin bol nong chu man na. Asit na in. Na la dan kong ka lunghang ji pon na chu ai hong chun, eina gel them hen. Ti nga le. A ji nu ong chu, tham o. Kong ken min kut khat ka video a, ama jong jinu jong ka het khel lou le jou ho ahi. Jou ho ding set hi keiho dinga chu i khat. Tia hi ga suhminset thei hilou dan nan chu keiho almun chilha ho, silho lho vum ho, singsun singsin ho hi. I jou ho hi ka nu hi na ka ti nga le hi ama hi ngai jong ka ngailu in jou ho hi. Jou ho la a. Manlun ho hin min chilun ding hin na ya keiho hi. Keini hi akina thei mong mong ka hi poi a. Chujeh a chu mi het dinga tu ka a kahin bol ho chu. Prank kahin bol hi bou ve, ka kihouto hon a kina hon jong hi poi e, ama hin eina gel them hen ajeh chate nong. Eina het them hen lang. Ka pao khel um nong le eina ngaidam hen lang chule. Ka seina a, alunghan teitei dinga ka houna khat amin. Ribom mi hi in, i Lamka a, ti hin, amu na YouTube channel content ka sem e ka ti hong chu. Kilom lom a ka sei bou hin ama hi chu. Tamil du a nupin hi banga hung doh a tia chu front line a chu. Hung doh vang gal um jing jing in Lamka lang chang pang jing jing hi ti na. Ka hin phondoh hi a chaina kei dinga. Sei khel sei va mi ngaidam utin. Ta ka hin screenshot na kin tahdoh ding na $71 a um in. $100 hi. Mipi ho viewers ho chunga kingam he lhin na di, lhin na nga kei di hi poi volunteers ho ka pe ding ahi e. Mi tampi in volunteers ho na sa po hin thu mu vin gam tin ka koma hi ajeh chu. Kei friends group ma keima sum tah lou kana dong in, chuchun them them ho keng ko ho kana cho da hi tahsan din hi la. Ama ho tahsan banga kei imacha ka nei lou jeh in nei het diu hin ya chi hi lhin tel pe teitei de ka ti hin. Hichun ha vet in ve avin vet pe vin lang. Hiche $1 jong hi YouTubers hon het diu hin. A views tam ho dinga chu ima hi ong le views neilou ho dinga chu. Nikhat na $1 nga ha, tu kah la tuni Sangboi ka ga kinahpi a hile, prank ka bol a kinahpi le. Ni thum ni li sunga $20 val pung jing ahin na. Hijeh chun, chu min ha vet jin, ja ni ha vet pi va hile. December la lui doh thei jong i koi diu hin 30 bou kipat tan 70 val um ahitan. Hi ahi jong le, January la beh le beh chu hin sa teitei din hi person pan la uvin. Tan chu hi kan sei nom pen. Sei khel sei val um le ngaidam tin ka thilbol ho chunga lunglhai lou la um a jong le. Ka nam kiten ka viewers ho ka subscriber ho hi nei ngaidam tauvin chan chu hi. Tuni Sangboi chu keini kikah a, sung tha a, kong houlim le chan chu hi. Bye.